Cześć, zapraszam do obejrzenia filmu o polskim pistolecie MAG 95 i jego lżejszym bracie MAG 98. Na przełomie lat 80. i 90. XX wieku zmienił się ustrój polityczny w Polsce. W styczniu 1992 roku Ministerstwo Obrony Narodowej złożyło w Wojskowym Instytucie Techniki i Uzbrojenia w Zielonce zamówienie na opracowanie nowego pistoletu wojskowego na nabój 9 mm para, standardową amunicję państw NATO. 2 miesiące później WIT-u zorganizował sesję dyskusyjną na temat tendencji rozwojowych konstrukcji i technologii pistoletów. Wśród zaproszonych gości byli przedstawiciele MON, Wojskowej Akademii Technicznej, Policji, Straży Granicznej, Politechniki Warszawskiej oraz Radomskiego Łucznika. Sesja nie przyniosła efektów w postaci sprecyzowania założeń taktyczno-technicznych nowej broni. Dlatego w Radomiu opracowano własne założenia, wzorując się na rozwiązaniach znanych z pistoletów Beretta 92 i Sig Sauer P226. Na podstawie tych wewnętrznych, zakładowych założeń zespół inżyniera Mariana Gryszkiewicza rozpoczął prace konstrukcyjne. Kiedy do Łucznika przysłano opracowane w WIT-u założenia taktyczno-techniczne, prace nad nowym pistoletem były już bardzo zaawansowane. Pojawił się jednak problem. Powstający pistolet nie spełniał założeń WIT-u. Dyrekcja fabryki stanęła więc przed dylematem: albo rozpocząć całą procedurę od nowa, albo zignorować założenia taktyczno-techniczne, licząc, że jakoś uda się przekonać decydentów do radomskiego produktu. Wybrano tę drugą ścieżkę i już 2 miesiące później, w listopadzie 1993 roku, powstały pierwsze 2 prototypowe egzemplarze nowego pistoletu samopowtarzalnego. Badania fabryczne wykazały dobrą celność broni, którą po raz pierwszy zaprezentowano w wiadomościach telewizyjnych w lutym 1994 roku. Po tej prezentacji oczywiście kontynuowano pracę, także na początku 1995 roku dokumentacja produkcyjna pistoletu była gotowa. Nazwano go od inicjałów Mariana Gryszkiewicza i roku zakończenia prac projektowych MAG 95. Zgodnie z zakładowymi ZTT broń nie ma drobnych części odłączanych w czasie rozkładania. Obrót łącznika, który znajduje się tutaj, w dolne położenie, pozwala rozłożyć w prosty sposób pistolet na 4 podstawowe zespoły: zamek, lufę, szkielet i urządzenie powrotne. Zobaczmy zatem, jak łatwe jest rozkładanie MAGa 95. Czyli zaczynamy od wyjęcia magazynka. Upewniamy się, że w komorze nabojowej nie ma naboju. Przesuwamy zamek w tylne położenie i zatrzymujemy go dźwignią zatrzymania zamka. Obracamy łącznik o 90 stopni, zwalniamy dźwignię zatrzymania zamka, zdejmujemy zamek z prowadnic szkieletu i gotowe. Z zamka tylko trzeba jeszcze wyjąć zespół sprężyny powrotnej, wyjąć lufę i mamy rozłożony pistolet. Zamek, lufa, urządzenie powrotne, magazynek i szkielet. Składanie oczywiście w odwrotnej kolejności. Czyli najpierw do zamka trzeba włożyć lufę, a następnie zespół sprężyny powrotnej, całość nałożyć na prowadnicę w szkielecie, obrócić łącznik, spuścić zamek i pistolet jest złożony. Prawda, że proste? Dałoby się to zrobić jeszcze szybciej. MAG 95 został zaprojektowany zgodnie z trendami światowymi, ale nie spełniał wymagań wojska, był za ciężki, za duży i nie posiadał wskaźnika naboju w komorze. W tej sytuacji WIT-u zaproponował zakładom mechanicznym Łucznik zaniechanie prac nad MAGiem i rozpoczęcie produkcji pistoletu WIST. Dyrekcja zakładów nie zgodziła się, a Wojskowy Instytut rozpoczął współpracę z łódzką firmą Prexer. I tak powstały 2 niezależne konstrukcje. O przewadze jednej z nich miał zdecydować konkurs, badania kwalifikacyjne prowadzone od maja do lipca 1995 roku w Instytucie w Zielonce. MAG okazał się pistoletem mniej zawodnym. Było w nim 10 razy mniej zacięć niż w pistolecie WIST. Był trwalszy. W WISTie zamek rozpadł się po 2000 strzałów. Okazało się, że był również bezpieczniejszy
bo przy próbie bezpieczeństwa Wist upuszczony z wysokości 1 metra na twardą powierzchnię odpalił nabój. Oczywiście, jak łatwo się domyślić, nic to wszystko nie dało, no bo pistolet MAG nie spełniał założeń taktyczno-technicznych. Wobec tego wybrano Wista. W łuczniku ciągle nie tracono nadziei. Pistolet dopracowywano, a pod koniec 1996 roku uruchomiono seryjną produkcję na małą skalę. Oznaczono ją prefiksem literowym W. Żeby do tej broni przekonać wojskowych decydentów, postanowiono zastąpić odlewany szkielet staliwny nowym frezowanym z odkówki ze stopu aluminium o wysokiej wytrzymałości. Inżynier Gryszkiewicz przekonstruował mechanizm powrotny, stosując dodatkowy amortyzator sprężynowy wewnątrz żerdzi sprężyny powrotnej, łagodząc w ten sposób uderzenie podczas strzału zamka w odchudzony szkielet. Nowy MAG ważył 200 g mniej niż poprzednik, ale i tak o 75 g więcej niż przewidywały założenia taktyczno-techniczne. I tak się stało, że rozkazem nr 68 z marca 1999 roku, wydanym przez Zarząd Techniki Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, pistolet Wist został oficjalnie przyjęty na wyposażenie Wojska Polskiego. Nie jest to film o Wiście, więc powiem krótko, to był niewypał. Ta broń szybko zapracowała sobie wśród żołnierzy na opinię wadliwej. Wróćmy jednak do naszego MAGa. Wersję z lekkim szkieletem wprowadzono do produkcji seryjnej w 2000 roku jako MAG 98. Niewielkie ilości MAGów zakupiła Straż Graniczna, Służba Więzienna, Urząd Ochrony Państwa, Straż Rybacka i Straż Pocztowa. Rodzimy rynek cywilny był zbyt płytki, tak więc łucznik próbował wejść na rynki zagraniczne. Do produkcji weszły nawet specjalne 10-nabojowe magazynki na rynek amerykański ze względu na ograniczenia obowiązujące w niektórych stanach. Powstała także wersja z regulowaną szczerbiną, przeznaczona dla strzelców sportowych, znana jako MAG 98C. Działania te jednak nie dały spodziewanych efektów. Trudna sytuacja zakładów mechanicznych Łucznik pogorszyła się do tego stopnia, że spółka ogłosiła upadłość w 2002 roku. I tak zakończyła się ta dość tragiczna historia MAGa. Pistolet nie został doceniony przez wojskowych oficjeli, natomiast żołnierze, którzy prywatnie używali MAGa służbowo Wista, twierdzą, że jako broń służbową wybraliby pistolet z Radomia. Prostszy, łatwiejszy do rozkładania, z lepiej pracującym spustem i solidniejszej konstrukcji. Doskonale oceniana jest duża powierzchnia chwytna zamka, co jest szczególnie ważne przy strzelaniu w rękawicach w nocy czy przeładowaniu mokrymi rękoma. Chwalona jest jakość wykończenia. Trwała lufa i małe wymagania odnośnie jakości amunicji. MAG strzela każdą amunicją. Zacięcia praktycznie nie zdarzają się. Miałem okazję wypróbować MAGa na strzelnicy i wrażenia były naprawdę pozytywne. Popatrzcie na zdjęcie. To, co widzicie, to nowy pistolet fabryki broni Radom o nazwie Ragun. Widać wyraźnie podobieństwo do MAGa, prawda? Miejmy nadzieję, że tym razem nowy pistolet wejdzie do produkcji seryjnej i będzie łatwo dostępny także dla miłośników broni, sportowców i kolekcjonerów.